njengoba njeni wafundisa uba wena abantu abafileyo baba bazizinyanya abakubhekileyo unemibuzo ngalona nangona ke kungekho umuntu ongabuza kuyo akuweza ukuba ozobuza kuzothi hayi ungayibuzi loo nto ayibuzi ubone bathula unemibuzo nami ngokwami ndingekayifumani inyaniso ndisalandela amasiko bawo bendinemibuzo ngala masiko ukuba la masiko bakunya ayinyaniso kutheni pho kwenzeka izinto ezisokuwo ndinemibuzo mamela kaloku izinto zabantu ngeke uzibuze uba le nto akuzela na uzoxelela ubungabuzi akoyikise zezikaThixo kuphela izinto ezibuzwayo cha isithixo asibuzwa kuba xa ubuza ngaso uxelela uba xa ubuza uzibizela isiqalekiso siyakoyikaka ukuqalekiswa sizothula singabuzi sithule nemibuzo yethu lilizwi kaloku elizokwenza wazi ilizwi ke ngeke ukuthi uzolazi kufuneka senze imisebenzi yenyama ukuze wazi ilizwi akwenze kube ilizwi lingumoya kaloku izawuthini kanti imiqondiso utheni imiqondiso kuthweni ngemiqondiso kwelixesha siphila kulo ukuze zendikholo ufuna ndithini zendikholo uba nyhani lento lilizwi uthi wam kukholo kukweyiseka zezinto ezingabonwayo ezithenjwayo hayi uba kukweyiseka zezinto ezibonwayo ezingabonwayo umqondiso uyabona kodwa lona ukholo kukweyiseka zezinto ezingabonwayo xa soyibonile into usakho ayiselokholo lolo uyayazi uyibonile ukholo kuba into ikoyise ungayibonanga lukholo lolo libizwa ngokholo kaloku mfethu mamela andithi ukholiwe uThixo ubukhona kodwa ungambonanga ukholo yinto enjalo lo ukoyiseka zizinto ezingabonwayo ezithenjwayo kaloku xa unomoya kaThixo ndilinde kaloku ndilinde kaloku umoya ucikidwa ngomoya umoya ocikidwa omnye umoya kwawena xa ungenawo umoya kaThixo kunzima ukubona umuntu oza nobuxoki kuwe kuba njengoba ungenawo umoya wenyaniso kusho ukuthi ukhona umoya wobuxoki kuwe amaxoki ubuxoki ke buyangqinelana inyaniso iyangqinelana abukho ubuxoki obungqinela inyaniso xa unomoya wobuxoki uzokholwa ngumuntu oza nobuxoki kodwa xa unomoya wenyaniso uzingeke umkholo umuntu oza nobuxoki zobamba ubuxoki ke obu siswam unyana kaThixo emhlabeni asimfihlelwe asimxelelwanga nenkolo abantu abayinikiweyo akuyiyo inkolo yonyana kaThixo le abantu abayihamba apha phezu komhlaba bathi inkolo kaThixo akuyiyo kaThixo ndilinde ndigqibe iBhayibhile le ingumqulube wathi umprofethi uDaniel irhamwa lazixuba nesizwe esingcwele ithetha ukuthini loo nto kuthathwe amazwi kaThixo aqutwa namazwi oBhahali kwabhalwa phantsi eBhayibhileni yiloo nto kuthiwa olesayo makaqice kungoba le Bhayibhile kukhona nelizwi likaBhahali apha kuyo kaloku ndithe kuwe igama lonyana kaThixo abantu abalixelelwanga emhlabeni balifihlelwe eli gama abanikiweyo yililo lonyana kaThixo kaloku yazi le nto siswam ngeke uthi ungumXhosa unike umntwana wakho igama lesiGrike kuba usazi isiGrike kanti umntwana wakho xa ungumXhosa uzomnika igama lesiXhosa nonyana kaThixo ke ungumHebhere ngumJuda igama lakhe lisisiJuda uyezwa kusesiJuda igama lonyana kaThixo lisisiJuda unyana kaThixo siswam igama lakhe nguYehoshua wayengumuntu omnyama njengawe lo uJesus sisitatyu samaRoma esiyasomlungu sibone emnqamlezweni uyena Jesus lo esithinjwe ngaye ngeRomans Dutch law ngoku singenza njani ngoba iyacaciwa silahlekile kaloku nalahlekiswa ngumntu andithi kusekwa ngumntu ozonebuyisela enyanisweni angoYoshua lo nguYeshua loya sorry nguYashua ya lo ongunyana kaNoni owangena endaweni kaMoses
nonyana kaThixo elogama lithi msindisi elogama unyana kaNoni akazange alinikwe nguNoni uyise likhona igama walinikwa nguyise wathi uyise ngokudlibele logama walinikwayo eli likaYashua walinikwa nguMoses ekubeni babebuya ukuyohlola ilizwe lakwaKanani lamadoda alishumi wona athethe ubuqobi yena uYeshua noKhalebi bathethe inyaniso uMoses waqala wathi wena unguYashua ungumsindisi nguwe oyoweza uSirayeli uyomkhulula kwaKanani alizuzilizwe nonyana kaThixo ukufika kwakhe emhlabeni ube nguYashua oko kukuthi msindisi kuba nguye umsindisi ozosindisa abantu bakhe zonweni zabo yiloo nto xa ingene eYerusalem ekhwele ityaka itholele esile kwakuthiwa haleluya uzuke etronini kaDavide haleluya xa uthi halele udumo malube ku haleluya udumo malube kuya ukuba kwakunguJesus igama lonyana kaThixo kwakuyothiwa haleluya kwangeke kuthiwe haleluya Philile. Kwatshintshwa igama nemithetho yakhe nemfundiso zatshintshwa nabashumayela bakhona bathengwa yiRoma njengokubona the Christian religion isepalamente apha umbutho uba i-Council of Churches kungokuba ngumbutho ochasene nenyaniso emhlabeni banikeza abantu inkolo yobuqobi bathi inkolo yomdali beqonga ogodi aba kuthiwa umdali ngugod ukubathuka umdali ugod sisithixo samaroma ulord sisithixo samaroma loo nto kuthiwa eli irhamncwa likhona linobuqhophololo eli irhamncwa awaqala amarhamncwa ayibanqulisa abantu izitatyu bezibhekile kabe labona eliba okay abantu izitatyu bayazazi balwela izitatyu zabo sebebaninzi abantu ezitatyweni eli rhamncwa linqulisa umntu isitatyu singekho phambi kwakhe lithathe isitatyu leyo sibeke ekamereni laphuma negama nemithetho lafundisa abantu linobuqhophololo eli rhamncwa leli lesine elinamazinyo ayintsimbi eloyikekayo latya elikushiyekileyo lakunyhasha ngeenyawo lilo elilawulayo emhlabeni elikhohlakeleyo njengoba kuthiwa irhamncwa lalikhona alisekho liyeza irhamncwa ke liphume eRoma uyabona uba ke ama-missions aphume eRoma xa uthi irhamncwa liphume eRoma ama-missions aphume eRoma uJesus ke simxelelwe ngama-missionaries shothi ukujikwa ama-missions uJesus uma kanjani asisa nayo indalo into wehle senyuka ehambe kuthela izikho okay unyana kaThixo mamela unyana kaThixo akatshutshiswanga ngamaroma unyana kaThixo watshutshiswa bababingeleli nababhali nabafarasi nabasadusi okay babelusi bakwaSirayeli abo balusi babalusi ababengazolusi izimvu ngomthetho kaThixo bezolusa ngomthetho wabo yiloo nto bade bathinjwa yiRoma bamthatha unyana kaThixo bayomnikela eRoma ubiRoma mayimbulala ikumkani yamaRoma uPilato ithi unatyala lini bathi bebengenatyala besingeke simsise kungasibuzi mbulala uYehoshua igama lakhe Yehoshua ya kungoba seswam abelusa bakhona babelusi berhamu ngeke ke banixelela inyaniso abelusi berhamu ngoba umsebenzi wabo kuzolahlekisa abantu wona le mfihlelo lithatha kaloku wathi uThixo seswam ngamaxesha okugqibela ndiyothulula umoya wam phezu kwayo yonke inyama abantu abadala baphupha amaphupho iintombi zabo ziprofethe oonyana babo babone imibono lilo elo xesha loba loo moya wokusebenza sizakholwa njani uba uthetha into eyini njengoba wawukholiwe nguwathetha ubuxoki cace nabo uzokholwa hayi bantu abazuzele ngoba bakuphekuza amaxesha abantu abazawuza neentumelo zabo zokuhlola ngoku ndifuna ukuqiniseka uyazi ke sisi wam ingxaki loo nto awuzifundelanga eBhayibhileni uyixelelwe babefundisi aba abanifundisa apha emhlabeni kutsho labashumayeli banixelele loo nto ukuze xa seyivela inyaniso yise ningayinaki inyaniso
masibuye lapha siswami. Uthi unyana kaThixo ukubuya kwakhe kuyofana nasemihleni kaNowa. uNowa umshumayeli wayishumayela abantu bengamnakanga, belibele kukwenda nokwendisana, ukwakha, ukuthenga nokuthengisa, ukudla. Kwafika usuku lukaNofumbe, wangena emkhumbini uNowa, wasinda, wabatshabalalisa bonke. Wathi ke kanjalo nokubuya kwakhe kuyoba njalo. Kumele ivangeli lobukumkani bamaZulu lishunyelwe zizweni zonke, libe bubungqina kwandulo ukufika kokuphela. Futhi siswami bekuzoqale kushumayela umshumayeli wobuxoki, elenyaniso ivangeli beliyofika ngamaxesha okugqibela selishunyayelwa. Labo bantu abayifuna inyaniso baguquke, kusala aba bathanda ubuxoki. Kutheni yonke ihlelo ifikela wena? Hayi ndimkuphelo nale mfihlelo sisi. Simbalwa kaloku kwatywinwa sisi 144,000 abantu abaphethe inyaniso apha emhlabeni. 144,000. 12 number 12,000 kuphuma 144,000 wabangcwele. Labo bantu akufunyaniswanga amazwi obuxoki emilonyeni yabo, abangcoliswanga ngasifazane, bayilandela imvanaphi yakhona. Kusho ukuthi abanye bohlulakele kukuyilandela imvana, bafunyaniswe benamazwi obuxoki, bengcoliswe sisifazane. Yiloo nto bengekho kulaa nabo. Irhamncwa i-Illuminati company. Lime njani? Irhamncwa i-13 bloodline. Lime njani ngokwalapha kuthi? Amen. I-13 bloodline. Leyo family leyo yiyo le ehleli etronini kaSathane. Etronini kaSathane kuhleli ifamily eyi-13. Inamandla kaSathane, inomoya kaSathane. Yiyo lilawulayo ehlabathini. I-economy nje ilapha ehlabathini iranwa babe abantu. La 13 family. Ulawulo la family leyana apho isuka khona, isuka eMiddle East yaya eRoma. uPope wayisikelela, wayinika amandla, yehla yaya eAmerica. Xa ifike eAmerica yashifta ama-West Indies, yathatha laa ndawo, benza ithrone yabo iWhite House. Hola. Kulapho ihleli khona la 13 family. Le ilawula ihlabathi, ilawula ngomoya kaSathane. Lilona rhamncwa eliyana. Elo rhamncwa ke leli linqulisa abantu isithixo emhlabeni.